Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai chini railway ni friends song. Omo hwnkhe chini jara engineering khaijak rok, diploma tei degree engineering khaijak rok, norokni bagwi obo khe railway. Friends song, omo job notification rwmani koyek din wngkha. Hwnkhe norok ang jehetu somoi mayani bagwi rimaliya, busy jorani bagwi. Hwnkhe norok jehetu request khaikha ano koyekjon, oboni bagwi ang o video no tini tubuphaikha friends song. Hwnkhe omo hwnkhe chini je 2024 ni 3 number. Hwnkhe friends song, chini teibo phainai ko chini NTPC rok undergraduate, graduate level ni, chini station master abo hai rokni phainai ko, koyek din no phainai. Hwnkhe norok ah jaga o sadharon graduate tei 12 pass rok norok aphuru apply khai mannai. Omo khe jara chini diploma engineering tei degree engineering, chini PTI rogo jara diploma khaijak rok norok bo o jaga o apply khlai mannai. Hwnkhe phaidi chwng video pai asa nai tongdi norok. Friends song, oboni online twi apply ma khainai norok chini o July ni 30 tarik ni simi no wngkha. O chini August ni 29 tarik August jora norok horni 12ta jora norok apply khlai mannai online twi. Friends song, 30 August to 9 September norok correction khlainani bagwi bo date manai, jodi norok mistake rok khlaikha hwnkhe. Friends song, chini oro chemical supervisor o jaga 7, level 7. O level 7 ni aswk vacancy kwrwi friends song, je chini junior engineer tei depot material superintendent obo haini, obo tongo motamoti o jaga vacancy, 7936 jona vacancy tongo o jaga o. Age limit tongo o jaga friends song, 18 ni simi 37 jora twi, oro level hwnkha hwnkhe, pay level hwnkhe 6, 6 pay commission. Tarpore oro 35,400 ni simi starting norokni. Friends song, ST, SC rok hwnkha khe age limit mannai o jaga o 5 year relaxation mannai. Friends song, norok o jaga o application fee ba examination fee ma rwnai. General rok hwnkhe friends song norok 500 mannai, norok 500 jodi norok exam o achuk kha hwnkhe norok 400 refund mannai. Hwnkhe ST, SC tei OBC abo hai rok hwnkhe norok o jaga o 250 taka khlai ma rwnai norok, 250 taka no refund mannai norok first stage computer based exam achukmani pore. Friends song, chini recruitment process tongnai o jaga o norok puila first stage computer based, CBT 1 norok exam ma rwnai, ar pore second stage computer based test ba CBT 2 obo bo exam ma rwnai, ar pore norokni document verification wngnai, ar pore medical examination wngnai friends song. Puila chini CBT 1 ni exam wngnai 90 minute ni wngnai, 100 mark ni question, bebakno MCQ type, friends song. Hwnkhe o jaga o short list nongkhornai rok obo wngkha, norok CBT 2 o norok exam ma rwnai. O jaga syllabus tongo, norok o syllabus direct naidi, nai naidi. Ang norokno notification link video description o rwnai tei apply khaijaknai link bo video description o ri rwnai. Hwnkhe syllabus oro mathematics, general intelligence, tei reasoning, general awareness, general science. Omo total miliwi 100 ni 90 minute ni exam wngnai. Hwnkhe oro borok minimum qualified mark hwnkhe 25% ST rokni, SC rokni 30%, omo hai khe rijak unreserved 40%. Kintu cut off onujai se norokno result declare wngnai. Hwnkhe friends song, chini CBT oro, CBT 2 oro hwnkha hwnkhe 120 minute, 150 mark ni question tongnai. Bo syllabus ro tongo, 150 mark ni, 120 minute ni. Oro bo same percentage mana nangnai hinwi swijak. Hwnkhe friends song, chini oro naidi 3 number ni simi junior engineer electrical abo hai rok pay level 6 commission ni o jaga o friends song. Oro 3 year diploma, mechanical, electrical, jotono tongo o jaga friends song, civil engineer abo hai rok. Norok junior engineer ni bagwi o jaga o jekunu norok jekunu department o norok degree ba diploma khaijak hwnkhe norok o jaga apply khai mannai. Hwnkhe tei oro 23 number o tongo friends song, bachelor degree mane science o physics tei chemistry no norok jodi degree complete khaijak hwnkhe norok o jaga o apply khlai mannai. Hwnkhe friends song, norok diploma tei degree jekunu engineering jekunu course ni norok khlaijak hwnkhe norok o jaga o apply khai mannai. Friends song, chini RRB Guwahati chini North Eastern region ni o jaga o romdi post wise, category wise aro vacancy rijak tongo. Naidi total 225 ta vacancy tongo friends song, norok o jaga o apply khaidi. Hwnkhe aswkno tei se jotono haino hai hambai.